Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнга Кадыров Рамзане видеокхайкхам хьажийна 19 шо долчу Саидова Жасминин нанас Гуьлнарас. Зудчо доьху шен йоӀ маьрша яккхар. Зудчун и дехар шен агӀоне хӀоттийна Телеграмерчу Ӏадат канало. Саидова Гуьлнарас дийцарехь, цуьнан йоӀ ядийна Соьлжа-ГӀаларчу Октябрь кӀоштан полицин белхахоша. Иза дӀаюьгуш ца дитина лацар хьахош цхьа а кехат. Йигина йоӀ тохка гӀадужу-беттан 13-чохь. Зудчо бахарехь, Октябрь кӀоштарчу полицин бехктакхаман декъан куьйгалхочуьнца Анзорца а, полицин буьйранчин гӀовсаца а, фамилеш цунна ца евза, цхьаьнакхетта иза шен йоӀ Жасмина лаьцна ши де даьлча. Цара кхерамаш тесна цунна, делахь а дош делла йоӀ керла шо тӀекхачале дӀахеца. Кхочуш ца дина иза. Полисхоша шега ша царна тӀейогӀна йолуш хаьттира, боху Саидова Гуьлнарас, хьо кхеттий чӀир хӀун ю? Цо доьху Кадыровга шен йоӀ дӀахецийтар. Ткъа нагахь санна зударшкара чӀир эца шаьш дахкахь, йоӀ метта ша лацар доьху цо. Хьалхо оха хаийтира дӀадаханчу шеран гӀадужу-беттан 13-чохь Соьлжа-ГӀалахь леррина операци дӀахьош виъ стаг вийна хиларх лаьцна. Уьш тӀемалой бу бохура кадыровхоша. Оцу тӀеман тасадаларехь велла Ӏедалан ши белхахо, цхьаъ лазийна. 19 шо долу дагестанхо Саидова Жасмина, вийначу цхьана тӀемалочун шолгӀа зуда хилла, цо даре дина ша нохчийн тӀемалойн тобанехь хилла хилар, аьлла дара полицино прессе хаттарна делла жоп. Нохчийчуьрчу Ӏеламчас Эльжуркаев Адама нахала яьккхина Серноводск кӀоштарчу Аьхкенчу борзера 70 яьлла яхархо. Цо ша хӀума гӀоргӀа ю бохуш, еххачу хенахь шена тӀе нах кхийларна. Хаам Instagram машанехула баржийна Грозный телеканало. Йоккхачу стага чӀагӀо йина кхин иштта ца лело, дехна нахе шена къинтӀера бовлар. Полисхоша лаьцна оппозиционер Навальный Алексейн Краснодарерчу штабан координатор Панченко Анастасия. Мэрино магийна йоцчу Навальный лацарца доьзна кхана ерриг Оьрсийчохь дӀаяхьа кечъечу протест-акце нах кхайкхар ду цунна бехке диллинарг. Иза доцуш полици хьаьжна Панченкон адвоката Беньяш Михаилан цӀийнах. Беньяш волчу хӀусамах хьовса баьхкинчу полисхоша даьккхина бахьана ду, цигахь тапча лачкъийна волу цхьа хьенех Тимохин веха аьлла. Амма тапча ца карийна, дӀаяьхьна Беньяшан шина новкъа бухе.